Hey, hey everyone, welcome back to my YouTube channel. So guys, silo ngo dung Sapori so, mane ngolukké goru rindu émna. So actually ngo ukmol ku gorak ngo mane gat machine ém patomang, émpila ngo Sapori so gísela gídungkung, ngolukké so Sapori jegge, aipé hubida dak. Barikang pura saldung ekdom mane ukum no bulu barikang aipé bildung. So ngo odong odok majrui do olur gumundung, gat dém patoi ma machine dém. Émpila ngo supak Sapori sé dung, nolu appíng kalulang, ngo supak ngolukké ollung ala dung, tani tinjong ko dung, supak bulu édílo gumínyékung, nolu appíng video skip kalulang, okay? Supak ngo sayébong, ollu so. Okay, okay. So ngo finally ollu satakbong, odokké supak ngolukké édé duyé, odokké aru lamkubo kektang duyé, supak nolu appíng kalulang, video sém skip mabo, okay? Supak ngolu gítíl gídakkubong, kekon olop ekdom sapori majot majot sok. Ekdom ngolukké sampu milon sapori sé. Mane, actually ngolukké dé mane, ngolukké dé Bagora gaon jeitun mane ngolukké gonan sapori diyan ase. Supak finally ngolu gítíl gídakkubong majot majot sok, ekdom mane. Amé olu sang mane kan maru pé pasamane émna, so ngolu sail okkom sin pasamang mane. So bangkin nak na jao ko. Supak nolu appíng kalu tok. Tani tul gídakkung aru lamkubo ta. Tato. Kapé? Ainang ni. Angul tapi. Kamot tulam du. Bu kamot sol du. So, ngolu supak gídakkubong. Supak ta gundai sé. Ba, ekdom machine bo, machine ami speed kangkítok appíngé, appíng speed lagji. Aru guys, ngolukké akak orthat mane domur kapo luji kangkítok, ekdom mane dhuniya hoi ase. Pahar pakone ulai ase. Pahar sing kabek da aipé. So, gítírakkung, nolu appíng katíl duto video sém skip mapé. Ngo supak kekon olop pekung. Ul kekon olop kongkol gíyékung supak. Olu sokki. Supak asol gaiyan dém pímangé ida, aru bottan dém kalang pidak ji. Ekdom posokan dang mane bahut dangor. Guys, ngolukké supak ekdom jauboni ara ara olop dul gídakku. So, ekdom kangkíto tunga, aru kere sab karone sola dong. So, ngolu kangto ajak kumpak kang mane dula toma. Asap sordung, asap sordung ajak ko. Olu sém ajak bag panam bidung. So, kisuman tani asap sordung. Mane ongum pala. Cholo bhaiya. Cholo bhaiya. Bye, bye, bye. Supak ekdom main ané pé ngoluk ekdom Subansiri ané ségeibong. Kisuman tani aipé kapé kapé nam maldung. Finally ngolu Subansiri ané sok pídakbong. Supak sém ngolu kongkoyékung, appíngé video dém kalulang. Ten pai ako. So guys, supak ngolu finally Subansiri ané sok pídakbong. Ngolukké kisuman tani kangkímandung Subansiri ané kapídan émna. Ngoluk Subansiri ané ségeibong. Appíngé nolu kalu toka, ngolu supak sém dukol gíyékung, nolu video appíng kalulang. Ekdom ai bottara kangkíto. Ai bottara. Supak ngolukké yumdéng aira atíl gídubong, ekdom kamo kamo atak gídubong. Supak ngolukké olu dul gítakkung, kangkíto ngoluk Subansiri ané kamo, bapre ba, bahut ai bottara. So guys, supak ngolu ajak puranyékubong, ajik dubong, kele tani gora rui rui tani tedam nadung, puyengkubong. Guys, finally supak ngolu gípítakkubong, ekdom Bagora sopé, main Bagora sopé, ngo saikubong ekdom, supak juta sém lapo dungkubong. Supak ngolu gísarakkubong. Finally pahunch gaya. Na dupoy ni. Okay, supak pítakbong ekdom sém ngade kelalu katok. Hayam taben, hayam taben. Hayam taben no. So, ngo supak gídakbong ekdom ngo kupakoro apa. Attayo ma, attayo ma, attayo. Ngo ne latak bore. Ekdom sé Bagora sok sin ekdom puali party ekdom kangkíto. Bagora Deuri, oh, Bagora Deuri, sorry. Bagora sé édém pukumém barikang lugama tar. Kangto appíng. Ekdom barika, barika. So, ayang gorsin aipak kaidung. Okay, so ngolukké kangkíto. Ngo koyu olo, okay, kono lokke gongkakung. Sopé.